Wonu akpokpole le do bio. Flinda. Ma uno ndo khosu kaka le ndo khosu do fiezi flude. Wedela nuo. Akpokpa wiwile no alele do. We. Ba sene mo we ya. Amon ko mon ka tenu antundo. Mama vanvo e bia ziflu ame. Lobe gigoto sonda inawe. Bazande jana bia gigoto me. Kwa ba da santa ko mi media bana ko de ba ma vanvo na se degbetu. Mina hando somme 97 verset 2. E yunando. Akpokpa wiwile lele dwe. Wajijokpo nuwa lo senkwi jikpo jiwe akosu zikpo ton jijon. Ami. Ana zikpo tue mau mavonvo. E kaka mavonvo. Dagbe tue debu nwe tue debu yile nko tue debu. Ba kpokpa wiwile tion lo ba mamo an. Nkhode de Jesus sin kome on. Yeni tumbi ton we de Jesus sin kome. Ami. Dei gigo. Dei weziza. Et ani clan le bodida le présent toi mais. De Jesus sin kome. Wenu weziza tona didea. Debuda ziflo. Et na gosien le jinwe. Yena gosi présent toi mais. De Jesus sin kome. Ana o mau. Plami. Numa bon. Ali voyager tondi. De Jesus sin kome. Ana mau ma vanvo. Dagwanu. Debuda kenta fwe beton. Kenta e da pati zanzan we me badala. Akuno dagwani ye. Eme kenta nu mi ba matu ale. Akuno dagwani ye. De Jesus Christ sin kome. Akuno gwala nu mi. Nu mama teme. De wame. Le bena si kuno wame. Zami. Le boze de gigoto kla. De Jesus sin kome. Hono me mi kodade. Ami. Mau no jo. Azikpotondo gbede a. Bueno nous la bitati le bayati si frudo di doada won. Don vitie. Manigation ganja mau. Do ede no me. Ena de kala janwa. Fie gwajija mau tonde yo. Yesi pende ulo bo wanu ya. Do mau do po hawe. Ba zikpoton e mavo. Egbe yo e da khosudu e de prezanto me. E da khosudu e da zato me. Et dans le de nous debout de yira in koto ya me do Jesus sin comme mi ko dade wulando commentaire me do ami no adi nous do ganho ba weziza et dans dire présent mi to me wulan mi le partager de lo ha nos autour bo abonné kwa de une ora santaton no e hon ba ya mo te gba na mo de ko le koto le do présent to me le ba na dio présent to le Jesus sin comme mi ko dade ami